Coalition Against Drugs and Alcohol na lisang sit na ngalingay matamdagi nisa ge mayok ta chatharakpa campaign ge saruka moina amasung Manipur kunaida nisa na piba traiting singbu pakthok chawthok na wakal khantamina ge saruka moina ngarang CADA na sinduna nongmagi oiba academic awareness program ma Kumari High School Hiangthang Imphal West to pangthokhre awareness program sigi team na mayai kaba nisa na mahiri kunaida piba traiting na oiki Tharamasuda President Member Singwina K. Sanatomba Kawi Headmaster Kumari High School Ningthauzam Doren Vice President CADA Amasung Kongrai Latpam Bina Secretary General CADA Imphal West District Committee no Oikeduga Tharamasugi Resource Person na Takelamam Git Chandra Maite Secretary General CADA na Sarukya K. Ningthauzam Doren Vice President CADA na Fongdo Kibada Hausik Manipur da Inkalakliba Naha Singdagi Hauraga Ahal Fauba Yu Amasung Gulida Laichuduna Nongmakangdana Shirakli base Equine Uba Fangle, Masi Tungi the Makta Kaluragadi Yam, Akibagi Masakni, Maramaduna, Tungi Miro, Kanabaki the Makta, Equipuna, Honamina Bamatam Oide, Lekai Ladybug Club Amadi Imam Rapai Bisingsu, Nisa Timakitabaktorum, the Achoba Taudang, Lobagit, Tangai for the ballet. Toromado, the resource person, Kibata Kalamam Gitchandra Maite, Secretary General Kadana. Nisana Sokan Bakayagi Matang da Mahiri Singda slide so piduna Marik Chumba Machang Oiba, Wafum Kayatam Kiduna, Mahiri Singda Wakal Tahan K. Mayai kabat nisagi nisa singasi fate khanglabani na miyam na kaidonungda sokloidabani amasung test suktaw tawroidabani nisa si amurak anirak test tawbadagi adum hainabi oiraktuna regular oina sizinaba horakpadagi hainabi oiraktuna nisa da addiction oirakani masida hek addiction oikibada thadokpa irai laina hektangamde masina makhal kayage laina narakpagi machak ama oirakpayai nisa sina miyoibagi khunaida achauba singnaba ma oire masina imung amadi Imung Amadanatana, Nisa Chariba, Lekai Adu Poba, Kudong Chada Batoko Watokaya, Tokan Batanatana, Samasta, Maning Hanale, Maramadana, Mayai Kaba Nisa, Simarufang na Manipuragi Mutat na Bohonabada, Maruina, Mama Mapasing, Oza Singi, Achobadai Tele, Nisa sitting Bada Kadana, Traga Nisa Tingbalup Karak. Tana Tingbang Amloi, Masi Tingarabadi, Equimia Bab Tamina Bachangi, Amasung, Nisana Mioiba Kunaida, Mangzo Besingasi Mamutana Marik Chumna, Kangmina Bamatautai Hainafong Doke.